Уһун ардахтартан нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы суол-иис быстардык мөлтөөтө. Уус Алдан улууһун кииниттэн алтуонча биэрэстэлээх Тиит Арыы итиэннэ Бээрийэ нэһилиэктэригэр сиринэн сырыы быстан турар. Ол курдук үрэхтэргэ уу биллэрдик эбиллэн, айан суолун хайыта сүүрэн бөһүөлэктэргэ тыраахтар да кыайан айаннаабат кыһалҕата үөскээтэ. Онтон Тиит Эрэ нэһилиэгиттэн 18 километрдаах Бээрийэ бөһүөлэгэр сатыы эрэ киһи сылдьар. Онон уу-хаар хаһан тардан, бадараан кууран, улуус киинигэр сырыы-айан чөлүгэр түһүө ыраах. Үөскээбит кыһалҕалаах балаһыанньаны Тиит Арыы нэһилиэгин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын начальнига Константин Тарабукин телефонунан манна кэпсээтэ. Тракторынан сылдьарга ыарахан, хара тыатыттан хара тыатыгар ууга бараһыта. Саас ханнык эмэ буолан испитэ, аны чугалаҕына ити Чурапчы быһыталланна диэн буолла. Инньэ уубут бу аҕыйах хонуктааҕыта үрэхтэн тахсан кэллэ дии. Уонна бу Ардах кэнниттэн бу систэрбит ирэн аҕай эрэллэр. Халляайылар иһин батырыта түһэн, онон сырыы суох хананна. Ити кэнниттэн бээрийэҕэ бу дьоннор сатыы сылдьаллар. Хара тыа оттотунан кэлэллэр. Сыһыыга кыайан киирбэттэр, оннук уу кэлэн турар.